President Mani arora majority leader amuhetha iria itari iria Mani eo chari ithonjeirwo Ngai Aero atiriri na sasa nataka kumuita kiongozi wa walio wengi katika au magari gari ya president haha ya yuma na mheshimiwa Ishongo ali yuma next na ina ga sunroof okega hotel ya irau na munene mugathe anajita au na sasa nataka kumwalika kiongozi wa walio wengi katika bunge mheshimiwa Kimani Ichung'wa ona gusomora tu ijita irano kuma sunroof ina na wewe ndakwambite kuona andu tondu menye hari kinyamu giko ha iguru wa maitho ona ga kebini kebini ka mheshimiwa niko kamba kumira era kau thiini ri aigua kanege ni aguga confuse kana andu hiu Eko ni kwa mukiro na andu hiu na gikeno tu na gikeno mama akora handu ha moko merungio macemanie ri marathi opposite direction ai atukanirwo nginyori andu atiriri na nie ndiendagirio guoya makanege na biu era kada imaruga auga nie ndiendagirio guoya auga atiriri ti kwenderio ni kuneo mari wa thogore igwo guori atukanirwo ariganirwo aya nio maramuthonjera one akuiguaga ta thonjeirwo kundu kungi wala moja atiriri nie ndiendagirio guoya githe tiguo na ni ayaroria aramure nie ndithonjagirwo githe tiguo arona ta thonjeirwo last week Nyire gwathũka ambitie na githweri mimi mheshimiwa rais na igauga atiriri kira tiga auga atiriri tanie na mbere mimi mheshimiwa rais ndo Okone karao ari agikoyo ni mwakena ni gutuana tiga tutinakena mwena tugoka utigoke muragera ndo ona maito mwega maheli ona kani akundio thiki bana akundio na muona maito akaunti atakire mwegomeri akundio thiki o atakwegomera mauma agayane no matiage plan ne nie ndirakwira tiguni cia plan to gutire nguni au atire nguni ona atie mundu uraikia higa kana ki hena kaundu metho akungwira senta metho aja kone nguni ri ni kungiuma na wikia wa mahiga acio ni andu magayanitwo ni muingi wa ku ni agayane kwahorera ri convoy ri iyo Mwangi kiujuri ri auga ona nie ni nyendetwo akudirio ya te engineer awikagia thimo ikarikio na ndai Kai ya Nyandarua mutie jogo heavy mwemwe murekeria na ndai idue twogo tumurehere maendeleo ni tondu kaguru kari ime
Ni wa mukaniro. Sheshe ni hakuhe nawe.